Horas barihita salu napo para no putar raja silai sabungan siwalu turpuk namar haujatu silalahi nabulak. Di bagasan Bornginon Sadarion tanggal 30 Maret 2025 tepat di hari raya Idul Fitri 1 Syawal 1446 Hijriah. Kami sian peparan na putar raja silai sabungan siwalu turpuk namar haujatu silalahi nabulak sian provinsi Banten. Pasahaton selamat hari raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin tuhamu. Logat tubuh nami haha angginami peparan na putar khususna raja silai sabungan na adong di Portibion khususna di Indonesia. Selamat hari raya, Tuhan memberkati. Di bagasan sadariota terus mamuse persiajarata taringot tu ruhut-ruhut ni pada daton ni hita halak batak. Gudang do naung ta persiajari alai gudang do tong na sota atusi manang na hurang mangatusi buhado cara-cara ni nalau pasahaton. Ima materita di bagasan Bornginon pardalan ni acara pasahat ulus saput dohot ulus tujung. Ope gulang dope hita naso mangatusi manang asing adat, asing luat, asing adat na. Jala dison di bagasa Bornginon tabegema hatorangan sian guruta nama ngajari hita bidang adat dohot tarobo ni punguata ima opu Deven si haloho boru ni rajai boru siagian asa pinasaha ma pertekian tu bidang adat dot tarobota butima muliate. Horas mari kita peparan putar raja silai sabungan seulang turpuk namar hojat silalahi nabolak. Obar tu materi dari pasak niamata praseak nakin ima acara dina pasahaton ulus saput manang ulus tujung ate niam materion nunga somal tadopi alay adong perlu sautik aka dasar-dasarna nanang sifat orangon dia dosa dihitung na urutan-urutan nanang sifat sahaton ni hula-hula dina pasahaton ima sifat sahaton na obar tu ruhut-ruhut ni adat ni oputta si jolo-jolo tubuh. Alaya dorong so masuk kita ke materi dengan jolo di patorak kami isero pasahaton ulus saput manang ulus tujuh ate tungbeha Jepang ta dia kula no songonon tar asing unang pola suku-suku rohata targai akahamoraon ni oputes jolo-jolo tubuh jala targai akka kearifan-kearifan lokal manang kearifan ni salah-salah marga setuju do kita banget deh. Iya jadi adong do isi do napasat ulus tujung dok saput arong do di sada-sada luat adua naon napasahaton ima sian hula-hula hula-hula nah gitu tetunu agen buasa songoni adong dasar-dasar filosofi ni nasida ate arongnya banamat dokon buasa siak hula-hula ala na hula-hula do na parjolo mangulosi ujung nasida marhasan jala ditiki nama jala titi marak kopi ima tulang ni hela pada saat itu juga ya tanggung jawab daripada tulang sudah beralih kepada hula-hula terima deba alasan puasa hula-hula pasaton ulus saput do ulus tujung ate ale mulu pada umumnya di daerah-daerah asing berarti napas saat tujung dan itu imah hula-hula
ngolo ama itu namoding berarti napalah tulang hula-hula ni inai dan itu napa saput berarti tulang ni nalawi dan itu songoninang sebaliknya pada umumnya songoninon asa pas songon hata na di pasa ni ima parburu di tikina pasaton titi marak kupi kanidon wangen molo hamu di jolo habi madipudi molo habi di jolo hamu madipudi jadi rap artinya menopang keluargani ima parburun nai ido maknani onate jadi molo songonodo kan kayak jolo kalau nai jolo masuk dia teh ido jadi tergantung bagaimana penafsiran mana pendapat taringot di titi marakupi ate artinya anong nama tok nakiningan itu titi marakupi non begitu diterima si tulang ni helaon titi marakupi pada saat seketika itu juga pindah tanggung jawab tuh hula-hula hal di sisi lain nama dokon hatana mau nanti kini itu hami molo hamu di jolo hami di pudi molo hami di jolo hamu di pudi berarti rap nasida dan gitu dengan istilah ma monopoli ate amang ate tarsoni ma panorangyo taringotot dan polara sonai masuk na jolo hita dik kina pasaton ima ulus tujung manang ulus saput akah ada perangkat nadisi si paradion di hula-hula intina hado di sinon sipazonna judul ni ulang ado pasahaton ulus tujung mana ulus saput itu intina berarti itu jolo dan itu perangkat si paradion ni hula-hula orang tulang ada tulang sada cuma ulus nagabe ulus saput mana ulus tujung kan hidup lomba uldobe meludang soal matua berarti ulus saat matua mana hidup koma sampai tua nih hari doain baru dapat dua orang boras saharon iya boras spirito di dihamu amanami bolo tabereng do siap perangkat nalaho si paradion ni hula-hula barang tulang ditiki acara neneng pasahaton ulus saput manang ulus tujung kan natakas nakina perjolo judul ni hula-huni pasahat ulus saput paduahon pasahaton ulus sipiriton baru boras sipiriton di kan bedodo jadi seolah-olah kan melotabereng sianon ini adalah prioritas utama ini adalah pendukung kan itu nanya untuk kan pendukung jadi kalau tapi kiri nama sanwanginon moloro adong acara napa satu ulus saput mana ulus tujung sian hula-hula mana si tulang tentu wangin akaina manang paniaran yak katulangon manang hula-hulaon meboras do kan boras ikat boras ahade boras tikir manang boras spirito di boras spirito di do kan iya jadi mau berdasarkan logika itu amang di siro ururan nihalaki undang atur di pasahat boras spirito di si kojumolo majolo niang sahat jolo ima ulus nomor hadokan itu tujuan ni si ulau ni ima pasahat ulus saput manang ulus tujung baru mak dung di pasahat uluson mardalam ma ulus solong dung mardalas ulus solong irum atau dima baru siapa di pasahatnya aka parbue spirito di nakiningani
tersoni bara dasar pemikiran-pemikiran asli bermakna borasinon, bahwa itu boras dan sembarang boras adalah boras spiritu di mangarumato di sude pinoparni nalawi tersoni bara dasarna. Nah jadi jujuk binereng dang nama dokon ale jujuk binereng disiro hula-hulai atero buruni hasuluton mana namar habut ni rohai atau di jalo atau di lean kan ini noangin. Jadi padahal aku si tujuan nih dung di pasahat dengan akka uloson termasuk akka uloson tu pinopar ninyon ima namut dion dan itu baru mbak di rumah tu di asapir tu dina dan itu mardongan jalan apa saat tonon si kemardongan hataya sen hula-hula itu marang tulangi hataya itu persibora hata di tulang hata di hula-hulai kan mau tadok filosofinya alak bata isu do di bata natarida hula-hula itu do tulangi artinya dalam arti dangna arti luas dangna berarti tatudo sedau hanya diibaratkan itu haroron di pasuk-pasuk dan itu si kemardonga kata man yang di pasahnian boras spiritu diom alai molo di sahat do atau di jalo boruni hasu to borasi dang mardongan hata-hata arong do nilai ini borasi bermakna do manang daun dan itu padahal borasi adalah boras yang bermakna alani betul-betul mak targai nani bon ni hula-hulai dang na asari palea ni di parade hula-hulai dibuat di jujung inon na nai spirito dido jalan mardonga kata dan itu mardonga hatai tagiang dan itu marpengiduan hula-hulai do tulang itu upeta debata panang tutuhat debata anggiat ipas-ipas sudia akka ima pinopar ni nalawi lebih bermakna ate jadi anon rosuku salah udah selingkuh daku dok salah daku hatai nahasing kita nama katai di kita peperan puta raja silesa bukan suatu turpuk dotu akka hari-hari naneng roh dasar-dasar nahu pat orang gitu mulu dinggat tau lahon mulu dangdo bah terserah kita ale dasar filosofi nonggo pat orang borasi dan na sembarang borasi boras nomor situ hudui dos do makna di doho ulusi dan itu tentu nuangin ujulu diulusi do baru di rumah di ate jadi kita mengaroma di mah karena mungkin dan mungkin salah di bayi mata hira simbolis tu kijang telu kali ima gawe boras lihat ate terimara nabui patorangan nami nabui si sorotan nami asa betul-betul bermakna naribuan di hula perangkat naribuan ya ke hula-hula manang tulang ditikina pasaton ulus saput manang ulus tujung jadi borasi dan sembarang borasi boras namar situ hure yang itu di pasar mardongan hata ni debata manang marhade bataon imaramang na budi patorak kami nakin ate tungadong na hurang sikop boy ma ipasata bitamu gabi pamorahon pangatusuk tabi ate partikira di pasata bitamu mau lihat mak iya mau lihat mak di narasumber nami iya mau lihat mak martabat itu perbinotan nami ada dari orang guru itu tentang makna ni boras do ulus nakalingan di sian hormi udah do tulang. Iya. Jadi moro biner do na seri dengot tu morong akaulau na di roha. Moro Roma rombongan ni tulang do udah manang udah. Saya perjuru do
borason di pasahat tu pengurun ya suhu tu. Jadi artinya nahu udah kondison, nah berbeda di son kolam makna itu sebetulnya tu. Iya mah percaya kumona tu mah. Oh, iya maknani hakikat penegasan di maknani borasi kan, ya molate Pak. Jadi penegasan kita orang yang diketahui penegasan maknani borasi. Jadi hula kok kami molo hula manang tulang naik pasaton ima ulus tujung manang ulus saput di ulang habot ni rohatut tu perangkat nak kanarong nak kiningan kan. Gitu. Sudah perangkat nari paradi ini ulah-ulah pun bermakna arung dasar filosofi. Artinya mari kita tempatkan dia pada tempat yang benar. Pada saat mana kita berikan. Asa bermakna nai hona, asa outdoor tu makna nai. Dan lah bentuk pernah salah. Mau lo perjulut terdiliang di pasahat hula-hulai manang tulangin boras. Hape sona acara dobe kan itu right dumpar julu di pasar borason baru mah ima songa lima di pasar time atau hula-hula kan itu protokol berarti seolah-olah borason dalam nama masuk tuh bagas perhatian nama masuk tuh terkira password dan minum nate dan tujuan ini artinya itu kurang bermakna dan gitu kurang bermakna deh tapi kilo mah jauh dan gitu dia itu seharusnya si bebuan nih puasa mau pasal urus mardongan hata puasa pasal atau spirito di bora spirito tidak mardongan kata seharusnya si kemardongan kata gitu berarti si kejumolo mah di pasal jolo ulus si sudah baru di rumah atau di mardongan hata hari batal pengidon di hula-hulai manang tu lagi itu di batal asal dia sudah ya, jadi tersangsi matong makna, ate penegasan di makna nair dan budok kos salah dah, ale dasar pemikiran secara logika nami ini dasarnya, ate. Jadi melorong penama rukun abu ya lusata, napasa boras do hitam marang napasa ulus, kan ini nuangin, mulai tema, ya mungkin masalah ini kena dong dasar filosofi dan menurut Ale kita dong dasar filosofi tak partikel pindah apa so latih betul menurut penerangan di bawah tua contoh soalnya di Pangaratonon molo teknis ni napasaton naking antara ulus not seperti itu di molo panorangan naking si bawah tua naking ulus mah tetap naparjolo asam nari molo ulon sari matua arong do memang napardalan do solong arong dang toto dang boy di julu di ulus solong molo sahada pena duon nah jadi molo son ulus sari matua mah teknis na matua berarti kan gabi dua lima masuk manuangan ala dang boy julu ni ulus solong molo sahada pena duon artinya molo si pasar ulus sapot per jolo berarti jolo keluar mamuse masuk dulu pas satu lulus tujuh baru mah hijau muse emang masuk muse nalasau pas satu seperti itu di dan manggil muse udah sorong nak itu seperti itu di atas sondia dong orang ini bapak masalah olate tingkat suku-sukunya bang udah jadi sasitong na niyan sasitong na dah alay dangarong nama dua dos ni roha ate godang laut dos ni roha si benda sao itu pada intinya di kita lah Batak dan itu sasitong na niyan si kujumulo do ulus na duaon sahat ima parjolo ulus sabuk do parjolo dan itu baru ulus tujuh melorong do pena makabalukon gitu Melorong do pena makabaluhon. Gitu. Melorong pena makabaluhon berarti ulah saput. Gitu. Melorong do pena makabaluhon. Ido. Dung pemardalan na duaon asam mangi hukma ulah solong. Ido sasitong na. Adong do marga na mangulah solong ni adong. Adong ko boto. Dan gitu. Jalahian ya dopan. Dang ulah lagi. Majal ulah solong.
odo moloso parjolo do mardalan ulus na due alai alana hita di pangaret yawanon mardua haliulaon arga tiki danginok mardos ni rohama las mangihok mahami. Jadi na dua unsuron hula-hula dohok tulang mardos ni roha dung dipasa si pasaton na las mangihok ma imana kiningani akka ulus kolong dan gitu dangarong na pataluhon dos ni roha alam ngo maknani sa sitong na si kemardalat do na dua uluson molo ulus solong boy di pasat ulau di jabu boy di pasat di ultiki ulau di halaman boy do di pasat di tikina pasaton hata togar-togar molo ulus solong dan gitu alam molo ulus na dua on sikon ulau di jabu do on sa sitong na teh alai salena udah kon dia dona sitong ba siduri sitong bukti na ulah hodang itu alai molo dasar filosofina ay intini na ulau ni na dua itu alana arong lu di bawa luat manang marga nang pe ulau sormatua manang sarimatua manang sormatua mau li bulung sona dong arong ulau solong Holanda dua itu ulus tujung do ulus sapu dot ulus tujung mau lulus solong na adong do napa masal songoni dan itu mungkin lah non haduan sejupang atar songoni di mangajana ate ale dong jelas adong itu kan nah mungkin lah dasar filosofi nama ai ido intina nedwe asing naik pengikut do ibadah dasar pemikiran tidak sida arang lebih kira-kira nakin mengatas sungguli taringat tu ulas sakut do setujung nggak tuh adok sada hubigi ulas dokon ulas batang pada waktu kapan kah ulas batang bisa tutup batang ya malah itu ya bersama tuh narasumber mulai ate jadi tersono ate nian materi taino di minggu nasal penungadong tutup batang di patorak kami dan sudah luar patupahon ima adong ulus tutup batang alai molo pada umumnya di daerah Samosir di hutan kami adong tutup batang jadi dasar filosofi nion molo tutup batang inon biasanya tergantung tu ise napa masahon adong do napa satonon sian bonaniari untuk penutup bonaniari on dia nak kona dua mago mau Allah nyot demar bonaniari adong napa masah soni adong na diiba ditiki hula-hula pasahaton saput do sisi mai pasahat tutup batang molo ina do na moding molo amai duna mudik pak dosae di pasahat ulus saput los di pasahat mak ulus tutup batang tersoni do na jolo ate tergantung pangidon ni hasuhuton lagi do hasuhuton do matokon raja nami molo inai do na lao dan gitu nama sadihami nah asing ni tutup ulus saput arong do ulus tutup batang adong tergantung hasuhuton itu pengiduan hasuhuton ni dan itu arong alana tergantung marga itu manang luati masa tutup batang manang daun jadi na julu cerita nion asal usulin tutup batang songon na udok konido dan arong do pepermalin na julu jadi atur hatok do di pamasuk tujuh-tujuh una sepinuk terakhir tangan na hima si mangarudopi asal unang muap itu 5 ibaim mai ilim sudah pinggiran naik jadi dak kuatas si mangarudopi BBA itu tutup batang gabi kuatas ni batang main itu asal mulanya kalau berkembang mau mungkin berkembang tuh buat nasi terutama di Toba yang mau bawa itu mau mampu kerja punya pinuk kari tangan lah kataruk nasihat tulang na hidup lihat yang penting mah berena
itarupi mejamu-jamu naon adong dasar filosofi na songoni berbagai filosofi tergantung hasu torido adat namasa dinasida atau yang mengudah teh dan sudah luar pamasawani adong dewe emang guru nami iya naking isara daerah hula-hula pasahat sabut dohot ujung dang boy memang sitkon Mak, nah, kon sone. Jadi ada fungsi ini tulang isi. Terus apa 2 tahun naking unang daripada 2 hari masuk. Kenapa kita nggak langsung komunikasi terus roh ada hula-hulai dapat masuk mahita daripada keluar masuk. Asa boy mardalat tujung do sabu do tujung sekalian. Asa boy langsung ulah sorong perdalan. Pasirang bandang dulu tak kesepakatan. Sone mah. Ala nido kon gitu tergantung hasil tonido molo hasil tonido mentokon manang sudah boleh mentokon ujul pasaton nabi doon baru penon na duaon indakan baru mamaddalan lo solong manang hasil ton bagido daftar jalo hamido peraja nabi ulos solong molo dang mardalan dobe lima ulus saput do ulus 7 tergantung ido lo ikana memang toh ada panggilan nei toh ada yang salah memang ido alai panggilan malah kon udah kok penak kini ngani dah ngadong nama ngalo ay kurang laut dos ni lo kasih benda saut ala ni ido dung di pasahat si pasahaton na ima manang saput laos mangihu ma ima ulus solo sian daun dos ni roh adoi Allah itu dah kadang pertentangan nama udah ima guna nih nama tonggo raja di pon ini atau orang so mata nih udah ini atau bang udah teh jasa lain suku-sukumi ada peran dan tulang tekos kuna mau udah ini mate gak bisa lah nunapan not gimana karena tomesi tulang walau persama Syria atau ada mau sama-sama nasi dado nggak masih ada apa namanya? Osani itu baru kuno nali pura-pura suku-suku nyo. Narasumber nami. Atas pikiran dong, bamba. Arang do sona ni payutihu biasa mulo di ada ton, arang do tong tulang pasahaton tikar lagi-lagi ini batangi. Tikar hira mak lapin na lemo ding berena ba pas time son tikar na solo buru na jadi imai ba perumahan lagi perumahan kebetulan molo lah mungkin kalau beras ya jadi molo halak pak antar songon itu jadi ban lagi ya malatih ya mengatusi jadi diskusi dia bangunnya ulah pasal lain dah pada umumnya songono di nama ulahon yon napa saat saput do tujuh siap hula molo pemoding sudi nyon misalnya dang do pebi bagasan adat moding dang di bagasan adat si hitan waikan dang marhas hotat dobe langsung udah tuh pasaton ima lagi-lagi na manang ulus saput nak nih ngembah dan gitu age nang matua naso majalu adat dobe naso majalu adat naso di bagasan adat dan gitu naso mengajar ya langsung udah tuan ale tadi kau tidak pernah mengudai nang di dia be ima warna lapin nak manang lagi-lagi na sarup pada ale udah hidup pernah mengudah lagi-lagi na suara buruk asing do makna nih gitu asing do deh gitu lagi-lagi na lapin na dito bepisongoni do dan gitu lagi-lagi naik na lapin naik na dan gitu siap tulang na hidup molo dan di bagasan ada dewe ni noda sesungguhnya noda salah non alim nang salah do kurang muda lagi-lagi na suara buruk asing do makna di ate ale orang ibaga sada mana selesai ada kada lain petak riban
songon lagi-lagi. Oh, nggak mungkin kari panelo kali dia mau udah. Mulai sama sih dah malah lulus tuh. Kita hargai dan gitu. Amorau di budaya tadi. Sehingga ke simbol-simbol deh. Dan gitu. Sarupa do halak karo misalnya kita karo mau naik rumah tangga beres. Favorit do batal na do dihana sudikan itu kan. Iya. Itu kan. Jujung tuh ibu kan. So lepuna do pirani manuk na mas. Kak sudah do lapuna do. Ada jolo pihitalah baru mau hidup lihat do. Tempat tidur naik gini. Lele kuson lembago kan. Lebih praktis kan. Ya kita hargai. Kenapa? Amurau deh. Tidak untuk kota salah daun tidak. Kita hargai itu budaya. Mau lihat tema dia mau amang. Dasar filosofinya do. Nah pat rakah di son. Terjalo kita naninggal so terjalo kita mbak dahuli ngirudang memaksakan kehendak kami di son narong berdasar logika ase bermakna do si buah-buah udah-udahi do lagi unang asal dipasahan naing mana yang merdongan hata hadi batau mana merdongan hata ni udah-udahi do lagi dus do tangian mau lihat tema di kita salut nama Marsanga Batuata, Marsanga mau putara jasile sabungan, Marsanga pada kita pepada dia putara jasile sabungan, siwa lu turpuk nama raja tu sidalahi nabolak, horas manita, Horas. Ya.